Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak Adam kasadonyo. Selamat jumpa lagi ya bersama Adam hari ini. Baiklah, dunsanak, Adam akan bacarito pado kini ko, nan bajudul carito pendek, ketek, saketek, dunsanak, tapi lai lamak yo lah pado mano, dunsanak. Judul carito Adam ko kini, Dek Kalamaan Maota, Ndak Tantu Bencana Nan Ka Tiba. Jadi, dunsanak, pada suatu hari, pada suatu saat, ado fans-fans ko, fans-fans ko, apo namo ko, nan suko ka awak ko. Jadi, fan-fan ko datang ka uni Adam. Namo uni Adam ko Dijai. Jadi uni Adam ko sadang mandian anak di sumua Fenti. Nah, datanglah paja ko, marabi-rabi, "Nijas, oh Nijai, oh Nijai," kecek nah. "Takana di ami Nijai," kecek nah. "Lai laku jo adiak uni tu lai tu," kecek. "Lai malagunyo nyo lai tu, lai nyundangnyo di urang adiak uni tu lai tu," kecek. "Eh, sia mangecek dek kau? Takah itu kau mangecek tu, banyak urang-urang mandanga awak, adiak Adam tu dak laku, adiak uni dak laku tu lai," cek. "Eh, salah gadang kau tu, Pi, salah gadang kau tu," cek. "Satau aden, adiak aden tu masih laku, Diak, masih banyak urang maundangnyo," cek. "Patang ko baru-baru ka Malaysia nyo, Diak," cek nyo, samo Faisal Rai. "Nan patang ciek lai ko nyo ka Kalimantan basolo samo LKW. Ado lo inyo bagai ka Palembang samo Mel Boneh. Ado lo inyo ka Surabaya jo Malang samo Leni Alvin. Patang ko ka Bogor lo inyo ka Puncak samo Lufia Tanjuang. Banyak kok acara si Adam tu, bukan mono nyo, bukan tak laku, salah urang tu mangecek tu," cek. Tu kecek paja tu, "Oh, awak nak kecek urang se yo nyo," cek nah. "Alah yo ni," cek, "mau yo ni awak mangecek-ngecek tu dah. Itu kecek kau urang tu bisuak yo, ndak mancaliak medsos, ndak mancaliak media sosial, ndak mancaliak Facebook nyo. Caliak Adam heboh tu media sosial. Caliak foto-foto e, caliak lagu-lagu e. Tapi jan lupo subscribe lo, jadi di sinan tu bisuak. Subscribe di sinan tu, caliak kecek urang-urang tu bisuak," cek nah. Kali tu bala urang-urang ko mah, cek. Lah ado-ado se nyo kaja ko awak pagi, cek. Mambuek naiak suntiang awak, kecek Nijai den ko nah. Satu Nijai den ko takajuik. Astagfirullahaladzim. Nan adiak, nan Nijai ko tadi ko sadang mamandian anak di rumah Fenti. Jadi sadang mamandian anak ko, lah nyo ajak se di paja ko maota, lah naiak suntiang Nijai ko, lah takana anak ado lai nan mandi tadi. Astagfirullahaladzim. Deh, ma anak ande, ma anak ni tadi ko ah. Eh, ma si Man tadi, ma si Jun tadi, ndak takana namo anak ko dinyo doh lai. Ma Jailani tadi, si Nopan Solket tadi, ma nyo. Deh, kama lah anak ko ko ah, kama lah anak ko ko ah, ndak tahu doh. La ilaha illallah, kama lah anak ko ko ah, cek. Nah, dunsanak-dunsanak, sumua si Fenti ko indak dalam dunsanak, dangkanyo dunsanak. Jadi embe si Fenti ko nyo latak di bibia sumua di Uni Jai ko tadi, ndak tahu anak lah masuak ka dalam embe tu tadi. Supuak anak ka masuak dalam embe tu, jatuah ka dalam sumua. Tapi tibo dalam sumua, anak ko bantuak babiduak jo embe tu dunsanak, ndak babaa doh. Sampai anak ko takalok dunsanak dalam sumua tu. Nah, si Jai ko lah sibuk mancari kinak-kinin. Takana dinyo mandian anaknyo caliak ka dalam sumua. Basoboklah anak ai di si Jai ko dalam sumua. Nyo eganglah tali embe ko di si Jai tadi. Nyo pangku anaknyo. Nyo bok se lari, nyo bok lari tintiang pulang si Jai ko lai pakai sapu gantuang. Lah bantuak si Jai bok anak, lah bantuak kuntilanak cilok anak si Jai ko bok lari anak pulang. Jadi, kapado dunsanak Adam kecekan, kok ka maota, hati-hatilah, caliaklah kondisi jo situasi. Mana tahu awak ko sadang mamasak awak bagai, sadang mangasuah anak, sadang makan. Kok sadang makan, kok sadang mamasak awak dunsanak. Awak maota lah, pindah ka nyak, pindah ka nyak, takana kompor 500 tabaka rumah urang. Kok sadang mangasuah anak awak dunsanak. Awak maota jo, maota lah lapeh anak di tangan, lah pai ka jalan, lah nyantak lo di oto si Bui. Kok sadang makan dunsanak, lah galak-galak bakuai-kuai, lah manggigik kaki galak, bageleng-geleng kapalo, lah ninju dindiang galak, lah tacakik di tulang lauak amak si Mai. Alah tacakik lo di tulang, lah kalua lo lidah panjang, alah tabulalik incek mato. Itu dunsanak, ndak usah lalai kito kalau maota-ota ko, ingek sikon dan kondisi, ingek situasi dunsanak. Jadi awak tu kok ka maota, ota lah, tapi jan talampau ota bana, ndak tantu bencana nan ka tibo dunsanak. Oke dunsanak, yo itulah carito Adam kini ko dunsanak, carito maota-ota tibo bencana. Jadi kapado dunsanak Adam kecekan, ndak usahlah talampau banyak bana maota, alah tu maota, apolagi maotaan urang dunsanak. Oke dunsanak, terima kasih dunsanak. Tapi dunsanak, walaupun takah iko carito Adam, subscribe yo dunsanak, subscribe, subscribe, jangan lupa. Oke dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.